Ƀu čô, ană čô, anăm mơ̆ng tơlơi anai. Ƀu mă. Kuă anai anăm ƀu čô Ơi Adai anăm tŭ. Anai ta, anai tŭ, tŭ ta. Anăm kơ hmâo tơlơi mơak. Lĕ hmâo tơ̆ng mơ̆n kơ pơ anai tơ̆ng kơ tha sang yang, lĕ anŭn tŏ ư. Lĕ anŭn brơi kơ kơ kiăng đŏk tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Sĭt yơh rĭm hrơi kâo đaŏ tơlơi anai kơ ƀing ta ƀu ataih ôh tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Ăt ta mơ̆ lu wơ̆t, anŭn anai tui bruă dơ̆ng, mơ̆ điện thoại dơ̆ng, tơlơi pơtô anŭn ñu ƀu pơnăp hrup ta đưm ôh. Kơ anai kơ ta kiăng pơtô mă, čô ta kiăng ta, ta pŏk, ta pŏk. Kơ anai kơ anai ta ƀuh tơlơi Ơi Adai brơi, čih yua. Anai kơ bơni kơ Ơi Adai kơ tơlơi ta đŏk rĭm hrơi yơh. Lŏk kơ, lŏk kơ anai tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Anai kơ kuă anai mơ̆, kâo kiăng đŏk lĕ ta dơ̆ng. Yua kơ hlâo dih ta đŏk lĕ, čih đŏk lĕ. Truh ta ƀơ̆ng huă ñu. Lĕ lĕ ta ƀơ̆ng huă lĕ anŭn. Kơ huă mơguah kơ ƀu kiăng ta rơdŏ hlâo. Ta lĕ kơ anŭn anŭn añ kơ ƀing tŏng dua lĕ ƀing ƀơ̆ng huă. Ƀing hiam drơi jăn anŭn ƀơ̆ng huă. Lĕ rơdŏ dơ̆ng, huă dơ̆ng. Kơ tŏng hrup tơ anŭn mơ̆n, kơ dih hrup tơ anŭn, abih tơ anŭn dih ta hrup. Tơlơi Ơi Adai pơhiăp ta ñu hrup sa yơh. Lĕ lăng, yua ta lăng tơ dơ̆ng. Yua kơ mơnuih ta anŭn, mơ̆ng wơ̆t. Ƀu hmâo pô lơi lĕ mơ̆ng. Ia tăm, lĕ pluh tăm, lĕ ngă tăm, tui tăm. Ka ƀu hmâo pô lơi. Lĕ mơ̆ng, ta wơ̆t lĕ. Đa mơ̆ng, đa čơkă. Lĕ anŭn tŭ wơ̆t, tơlơi Ơi Adai, yua tơlơi Ơi Adai rĭm hrơi ñu tŭ phat kơđi ta nao. Phat kơđi kâo, phat kơđi kâo. Mơ̆ng ta či nao, ta đŏk mơ̆ng ta Ơi Adai pơhiăp. Đa tŭ wơ̆t. Kơ ƀing ta đŏk lĕ, mơ̆ng hră Rôm 12 anŭn, mơ̆ng lăn 1 truh lăn 8, ta đŏk lĕ dơ̆ng. Đa ta hmâo hră anŭn, ta lăng tui, ta hmâo hră anŭn, ta pơmăng. Mơ̆ng hră Rôm, mơ̆ng črăn 12, lĕ črăn 1 truh črăn 10. Črăn 8. Akŏ ñu jing kơ anai. Tơlơi hơdip pô mă bruă kơ Ơi Adai. Tui anŭn, ơ adơi ayŏng, yua kơ lu tơlơi pap Ơi Adai, kâo pơđur ƀing gih, pơyơr pô ƀing gih jing mơnơ̆ng ngă yang dŏ hơdip. Laih anŭn mơguah hiam hăng pơmơak kơ Ơi Adai. Anŭn jing tơlơi kơkuh pơpŭ kăl djơ̆ kơ ih khŏm ngă. Laih anŭn anăm tui hluai tơlơi rơnŭk anai juăt ngă ôh. Samơ̆ brơi Ơi Adai pơplih hĭ tơlơi pơmĭn arăng, brơi arăng bĕ bruă hăng tơlơi hăng Ơi Adai mă pran jua. Hră Ơi Adai čih kơ rĭm čô ƀing ta anŭn. Tui anŭn yơh, ta mơ̆ng. Tui hăng ta mơ̆ng anai kah anŭn. Tui hăng tơlơi Ơi Adai pơhiăp anŭn. Kah mơ̆ng anai. Sa čih Ơi Pôl kah čih mơit nao kơ plơi Rôm. Tui sa mơ̆ng anai kah ñu laĭ anŭn. Yua kơ tơlơi pap Ơi Adai. Mơ̆ng anai kah Ơi Pôl ñu laĭ kơ ƀing ană plơi Rôm kơ ñu laĭ anai. Ñu laĭ brơi gih thâo pơyơr pô ƀing gih jing mơnơ̆ng ngă yang dŏ hơdip. Dua dơ̆ng ñu laĭ kơ anai, anăm tui hluai tơlơi rơnŭk anai juăt ngă ôh. Anŭn ñu laĭ mơ̆ng anai. Laih dơ̆ng anŭn, hlâo Ơi Pôl ñu laĭ, yua kơ tơlơi pap Ơi Adai. Kâo pơđur ƀing gih, ăt hmâo tơlơi mơ̆ng ta. Yua kơ mơ̆ng drơi jăn mơnuih ta lu črăn. Laih ăt ƀing ta kơ kai mơ̆n ta lu čô mơnuih jing ƀing sa drơi jăn mơ̆ng Yang Krist. Laih anŭn kah mơ̆ng drơi jăn ta kah tơlơi sĭt yơh ƀing ta, hră lu črăn ta lu ta thâo yơh. Ñu lu thành phần drơi jăn ta. Anŭn ñu jing ƀing sa drơi jăn. Drơi jăn ta anai yơh tơlơi ñu đại diện brơi ta tơlơi nao pô, nao pô pô. Ñu kâo bơni kơ Ơi Adai kơ anŭn kâo pơnăp lĕ kơ mơ̆ng tơlơi ta pơđŏk. Anŭn anai mơ̆ng anai ta či nao hơdip mơ̆ng tơlơi klah čun tơlơi pơyơr mơ̆ng tơlơi pơyơr. Tui akŏ ñu jing kah mơ̆ng anai kiăng kơ ta pơmĭn. Amăng tơlơi pơyơr pô kơ Ơi Adai, ƀôdah tơlơi anŭn. Pơyơr pô amăng tơlơi mă bruă kơ Ơi Adai. Amăng tơlơi pơyơr pô mă bruă kơ Ơi Adai. Kah tơlơi akŏ ñu anŭn, ta lu wơ̆t ta hơwăl. Laih pơyơr pô mă bruă kơ Ơi Adai. Ta pơmĭn mă kơnơ̆ng ta. Hlơi pô dŏ pơ anăp anai. Laih đŏk ta, yua ră ruai. Laih anŭn mă bruă anai mơ̆ ƀĭ. Anŭn ta lĕ jing pô, pơyơr pô mă bruă kơ Ơi Adai. Anŭn lĕ kiăng kơ ta hluh anŭn lĕ, Tơlơi pơyơr pô mă bruă kơ Ơi Adai anai. Ƀing ta rai kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Ta pơyơr pô mă bruă kơ Ơi Adai. Pơyơr. Pơyơr tơlơi pơyơr pô mă bruă kơ Ơi Adai jing pơyơr ta nao kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Pơyơr pô ta jing hrup pô mă bruă nao kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai mơ̆ng rĭm pô ta. Anŭn yơh kah hăng tơlơi pơyơr pô mă bruă kơ Ơi Adai. Mơ̆ng anai kah hăng hmâo mơ̆n tơlơi tơña kiăng pơtô lu rĭm čô ta. Tơdah mơ̆ tơña anŭn ngă kơ tơnap lu, lĕ tơnap ngă, ƀôdah tơnap lĕ. Mơ̆ng anai ta tơña ta lĕ mơ̆n, yua hơget ơi Pôl pơđur pơyơr pô mă bruă kơ Ơi Adai? Yua hơget? Čang tơlơi mục đích, yua hơget ơi Pôl yua pơđur, yua pơđur kiăng kơ ƀing ta plei Rôm pơyơr pô mă bruă. Anai bơni kơ Ơi Adai, ơi Pôl yua pơđur, yua kơ tơlơi pap Ơi Adai. Tơlơi pap Ơi Adai yôm biă mă. Anŭn yơh ta ƀuh tơlơi pap Ơi Adai anai. Rơngai hrup ta dŏ amăng krah sang, ăt ta ƀuh ta dŏ lĕ tơlơi pap. Tơ ta tơbiă anai kơ ñu, ta ƀuh tơlơi pap Ơi Adai yôm hăng. Ta lăng anai hăng yôm Ơi Adai, tĭng pơdah ta lăng tĭng dar. Arăng lĕ anŭn amăng anih lŏn tơnah anai, yôm ta tơlơi pap Ơi Adai. Ơi Adai pap kơ ta, Ơi Adai kra djăp jang mơ̆n mă. Tơlơi anŭn Ơi Adai dưm djăp lui, kiăng lĕ ană mơnuih ta kiăng ta. Čô hơdip, yua mă tơngan Ơi Adai. Yua ta ƀuh tơlơi pap Ơi Adai. Jĕ biă mă kiăng kơ ta. Mơ̆ng ta hluh, mơ̆ng ta thâo. Yua kơ lu wơ̆t ta ƀu thâo. Hlâo ƀing ta lĕ, kâo hơdip kơ čang kơ pô đôč. Ƀu hmâo pô hlơi djru kâo. Kâo hơdip ƀu hmâo pô hlơi ôh, brơi kâo hơdip. Samơ̆ kâo hơdip mă, mă kơ pô. Tơ ta đaŏ Ơi Adai anai ta thâo krăn yôm biă mă. Ta hơdip rĭm hrơi hĕ. Ră anai, ƀu hmâo gơnam mơñum ôh, ƀu hmâo gơnam ƀơ̆ng ôh. Samơ̆ ta rai, ta anai ta ƀuh tơlơi pap Ơi Adai jĕ ta. Anŭn kơ ta tŭ ƀơ̆ng. Anŭn kiăng kơ ta hluh tơlơi pap. Ră anai tơdah ƀu hmâo mĭn ôh rai ră anai. Ră anai mơ̆ng anai, tih tih tŭ. Thâo mơ̆ hơdip pap. Anŭn yơh ta dŏ ƀơ̆ng nanao gơnam Ơi Adai pap. Laih anŭn ta lĕ pơ sang tŏng. Hrip laih angin jua Ơi Adai brơi laih. Ƀu hmâo mơñum ia. Lĕ ƀu hmâo huă asơi amăng tlâo ta anai. Ta dŏ tui hơdip pap. Anŭn yơh tơlơi pap Ơi Adai, ta ruai mơ̆ čih ta pô, rĭm hrơi. Hlâo anai ƀu ƀah ôh. Asơi ia angin, asơi ia angin. Rĭm hrơi ngă brơi kơ ta, Ơi Adai brơi tơlơi pap Ơi Adai brơi. Anŭn yơh pô anai yua tơlơi pap Ơi Adai brơi kơ kâo, anai kâo lĕ kơ kâo brơi rĭm čô. Anŭn yơh ta bơni kơ Ơi Adai, mơ̆ng anai kơ ơi Pôl ñu laĭ, yua mơ̆ng tơlơi pap Ơi Adai, kơ ñu trŭt trŭt. Ñu laĭ, kâo pơđur ƀing gih, hlâo dih ñu laĭ kơ plei Rôm. Ñu laĭ pơyơr pô ƀing gih anai jing mơnơ̆ng ngă yang kơ gih. Yua kơ hlâo adih anŭn. Tơlơi kơkuh pô, tơlơi ngă yang anŭn. Arăng kơkuh kơ Ơi Adai. Arăng hmâo mơ̆ kơkuh kơ drơi jăn ôh. Arăng kiăng kơ čih, arăng kiăng kơ tơklah tơlơi soh. Tơklah amăng drơi jăn ta arăng lĕ tơlơi anŭn čơlŏm, čri anŭn. Arăng ngă yang. Arăng čuh hăng triu. Arăng čuh hăng čim. Arăng ngă yang hăng bê, ngă yang hăng rơmô, arăng mă drah anŭn, arăng pơčĭ, arăng kâo, arăng iâu, kiăng kơ Ơi Adai pap. Samơ̆ ră anai kah hăng mơ̆ng Yang Yêsu anŭn, ñu djai pơala brơi kơ tơlơi soh anai. Laih anŭn yua kơ ană mơnuih tơngia dlai anai, mơnuih tơngia soh anai. Ta biă rơmơ̆ng tơlơi anŭn, djai hơdip laih. Mơ̆ng tơlơi anŭn kah hăng Yang Yêsu ngă brơi laih. Anŭn yơh ơi Pôl yua tơlơi pap. Yang mă ñu ta djai yơh. Yua kơ tơlơi soh mơnuih ta tơña mă. Samơ̆ yua mơ̆ng tơlơi pap Yang Yêsu dơ̆ng. Ñu brơi kơ ta jing sa tơlơi hơdip yôm biă mă. Anŭn yơh, ơi Pôl ñu laĭ, kâo pơđur ƀing gih, pơyơr pô ƀing gih, mơnơ̆ng sa hơdip anai, năm pô. Ñu mă yơh dơ̆ng tah mă mơnơ̆ng triu, mă čim pơrgŏm lĕ dơ̆ng. Anŭn yơh, nao pơyơr pô mă bruă Ơi Adai hăng sa hơdip anai, hăng drơi jăn hơdip anai, samơ̆ lu wơ̆t, tơlơi ta pơyơr kơ Ơi Adai, arăng lĕ hăng sa hơdip anai, gơnam hơdip. Anŭn yơh mơ̆ng hră Ơi Adai ñu laĭ rơđah biă mă. Lu wơ̆t, gih rai pô kâo, Djơ̆ pŏk hăng amăng drơi jăn. Amăng pran jua ta. Đa ñu pŏk Ơi Adai, pŏk hăng tơƀông tơƀai. Pơ anŭn Ơi Adai kiăng kơ ačar anai. Lĕ biă anŭn abih mơ̆ng drơi jăn anai, amăng thành phần drơi jăn anai. Kơ ƀuh thê lu mă jing sa drơi jăn. Rai pŏk Ơi Adai, hăng ačar, hăng drah, hăng klĭt tơmă anai pŏk. Ơi Adai kiăng kơ gôh, kiăng kơ čih, kiăng kơ hiam. Ƀu djơ̆ tah lĕ pioh hăng gơnam čuh. Gơnam mă lĕ brơi. Brơi tah pê, tah brơi. Anŭn yơh ta pioh pô ta mă bruă Ơi Adai hăng drơi jăn. Pran jua kơkuh ih ngă. Mơ̆ng Ơi Adai lĕ mi Ơi Adai. Hlâo adih Ơi Pôl ñu truh kơ plơi. Plơi lĕ truh lăm. Plơi Rôm. Anai Ơi Adai truh plơi dua. Plơi Rôm ta, kiăng kơ thâo kơkuh Ơi Adai. Kiăng kơ thâo bơni Ơi Adai. Pơyơr, ta pơyơr. Găn kơ ngă. Lĕ anai ngă yang, pioh tha sang yang, pioh lĕ. Rĭm hrơi Ơi Adai kiăng kơ ta pơyơr anai. Tơlơi ñu lĕ, đương nhiên, yua lĕ brơi. Anŭn yơh bơni kơ Ơi Adai kah rĭm hrơi tơdah ta kơkuh pơpŭ, tơdah ta rai pơ jơnum, tơdah ta ngă hơget tơlơi ta mă bruă Ơi. Anŭn Ơi Adai kiăng kơ ta hmâo tơlơi kơkuh ih. Yua tơlơi anŭn yơh. Anŭn yơh tơ kơ yua anai hơget ai ƀuh lĕ. Anăm đĭ gih, hluai tui ôh. Tơlơi rơnŭk anai kơ ngă. Ñu lĕ rơnŭk anai. Yua tơlơi pap Ơi Adai. Kơ truh ƀing gih. Pơyơr gih pô pơ anăp Ơi Adai. Ơi Adai pô mă ană Yang Yêsu Krist djai laih. Ƀơi ta hmâo pơyơr tơ gơnam ta. Ta pơyơr kông ngăn ta ƀơi ta. Ta pơyơr drơi jăn ta anai gih. Mơ̆ng hrơi anai, tui anŭn yơh kơkuh ih ngă. Samơ̆ mơ̆ng hrơi anai dơ̆ng, ƀing gih anăm hluai tui tơlơi rơnŭk anai. Rơnŭk anai čơkă ngă yơh mă. Bơni kơ Ơi Adai mơ̆ng hrơi anai. Ñu ngă tơlơi anŭn kiăng kơ lu wơ̆t. Pơkra tơlơi mơak. Pơkra tơlơi rơnŭk rơnua. Pơkra tơlơi anai, pơkra tơlơi adih. Hơget tơlơi anŭn ñu ngă. Kiăng kơ ta wơr hĭ Ơi Adai, kiăng kơ ta lui hĭ Ơi Adai. Anŭn ñu lĕ anăm hluai, anăm tư̆, anăm nô hơdip tui ñu ôh, mơ̆ng hrơi anai, tơlơi anŭn mơ̆ng anăp Ơi Adai, Ơi Adai. Ñu lĕ, brơi kơ tơlơi pơmĭn kơ ƀing gih ră anai. Pơplih, lĕ hơdip djơ̆, anŭn kơ Ơi Adai tŭ brơi. Anŭn yơh ta bơni kơ Ơi Adai, Ơi Adai. Tơlơi anai kah. Tơ Ơi Pôl, ñu thâo Ơi Adai yua ñu. Ơi Adai dŏ hơdip ñu. Krao brơi kơ ta hluh, brơi kơ ta thâo krăn. Yua pô anai thâo kơkuh pô, ƀing yua. Anŭn hmâo mơ̆n lu wơ̆t ta dŏ lĕ, tơlơi ta pŭ Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ta pŭ Ơi Adai. Ta rai thể hiện với nó mặt ngoài nó chứ. Ta thể hiện kơ bằng tấm lòng ta đi. Tui gih ƀuh kơ rơ̆k anai. Akŏ lĕ juăt čut sŏng ču. Amăng pran jua dih Ơi Adai ƀuh kơ ta. Anŭn ñu rĭm hrơi anŭn ơi Pôl trŭt kơ trŭt, čŏk kiăng ta hmâo tơlơi pơjing. Ăt hmâo dơ̆ng ơi Pôl ñu khăp, hmâo tơlơi kơ ñu laĭ. Hmâo mơ̆n tơlơi pơđur, hmâo tơlơi khăp. Ñu laĭ amăng drơi jăn ta. Ñu hmâo lu črăn. Amăng drơi jăn ta. Kah ta ruai kiăng ta hluh. Blung anŭn hơget ñu hmâo amăng drơi jăn. Ta lĕ hmâo thành phần krah. Ñu hmâo yôm biă mă yơh. Arăng lĕ kơsong, tai pô, hơtai, gơnam amăng lung sơi ta, asar, rơmă, tơlang. Lu anŭn ñu hmâo čăt tỉ dŏ amăng drơi jăn ta. Abih ñu anŭn. Ñu ngă bruă, ƀai biă bruă ñu. Hơčô mơ̆ hil kơ čô. Tơdah drơi tlŏ ñu tơkai. Tơngan ñu, ƀu ƀu tŏ biă. Mơ̆ ñu tui ñu jŏng. Ayŭp kơ, kuă kơ. Laih anŭn, tơngan tơ̆ng ñu mă anŭn kiăng thâo kiăng suă bruă ih. Ñu ƀai biă. Čar anai kĕ, anai kơ ta lĕ ƀai biă. Yua kơ amăng drơi jăn tơdah ta ruai ta ƀuh kơ ñu anai. Ta lăng ƀă hương anai, amăng dih ñu mă bruă. Anai mơ̆n biă. Amăng drơi jăn anai. Hơtai anŭn, anŭn ñu rĭm hrơi. Ñu yua mă gơnam ta ƀơ̆ng, gơnam hiam, gơnam anŭn, pơƀut lui amăng anih kho ta. Laih anŭn dŏ pô mă bruă amăng drơi jăn ta, rĭm hrơi. Laih ñu thu thập đa đường, đa sĕt, đa chế biến, đa ngă drah, đa ngă tôm ñu krah rĭm. Lăm lu drơi jăn ta ñu čô krah anai, čô krah anai, čô krah. Amăng drơi jăn. Tơdah pô krah drah, ñu tŭk tăk hĭ. Kơ drơi jăn ta arăng laĭ ung thư mạch máu. Hmâo ung thư mạch máu či thua. Hmâo lĕ thĕng pô krah anŭn lŏ drah anŭn. Ha blan anai thua drah, drah tŏh hmâo dŏ. Nao sang drah čuên dŏ. Ha tôm dŏ. Tơ ha blan thua dŏ, kơ hmâo pô chế biến kơ. Anŭn yơh amăng drơi jăn ta yơh. Lu pô mă bruă kơ. Mơ̆ng anŭn yơh, tơdruă ñu, ñu hmâo pô kơñĕ kơ čô. Ñu eng. Anŭn yơh Pôl ñu rĭm ñu laĭ. Gih hrăm tui mơ̆ng ñu bĕ, anŭn ñu laĭ. Hrăm tui mơ̆ng ñu bĕ. Hlơi pô thâo alum hrăm, ană alum bĕ. Pô thâo ñu ră ruai, ană ră ruai. Ƀing thâo pơtô, thâo pơtô bĕ. Ƀing čơmah, čơmah tui. Ƀing thâo pơyơr kông ngăn, pơyơr kơ Ơi Adai. Yua hơget ơi Pôl ñu laĭ? Yua kơ tơlơi pap Ơi Adai. Tơdah ta laĭ ngăn anai kông anai drah anai. Drơi jăn anai tui tiup anai tơnah anai, tiup hrơi. Hmâo thâo, atâo drah plô. Atâo drah plô lah. Tui pơmai yơh, anai, ta laĭ yua tơlơi song anai, tŭ 60. 70. Anai, wă ôn kơ jơ̆ anai, 6 thŭn anai. Kơ không wă. Tŭ 60, 60 anai, wă. 70. 80. Anŭn ai tŏng thâo. Anŭn yơh mơ̆ng găl anai, ơi Pôl ñu laĭ. Hlơi pô thâo pơtô, ană pơtô bĕ. Hăng tơlơi Ơi Adai ngă. Hlơi hmâo kông ngăn, pơyơr kơ Ơi Adai bĕ. Hlơi hmâo thâo, hmâo tơlơi čơmah, pha arăng bĕ. Yua kơ kơñăm pơdăn tơnah anai, thâo răm, thâo rai, thâo ngă, thâo ƀing. Kơ lăng kơ Kôrintô ñu čih kơ ta mơ̆ng črăn 3, jơlan 4. Ñu laĭ anŭn, tơlơi khăp dŏ nanao hlŏng lar. Tơlơi thâo, tơlơi pơdrŏng, tơlơi rơgơi, thâo ngă. Ñu ƀu dŏ tơm ta. Anŭn yơh Pôl ñu thâo tơlơi anai, brơi kơ ta thâo, yơh, dŭm klâo ñu laĭ. Yơh ta pô, Ơi Adai mơ̆n. Tơlơi hơdip ta. Dua dơ̆ng, hơget Ơi Adai brơi kơ ta. Ơn tŭ hơrĕ, đa Ơi Adai brơi kơ kâo anai. Ta lĕ pơthâo lu, ta lu lŏ tơlơi. Thâo pơtô tơlơi hơdip, thâo pơtô tơlơi hơdip. Ƀu Ơi Adai brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Đa triăng mă bruă, mă bruă kơ pô, samơ̆ Ơi Adai brơi kơ mă bruă kơ mă kông ngăn. Mă kông ngăn kơ khŏm pơyơr kơ Ơi Adai. Pơkŏn anai Ơi Adai brơi kơ ơn tŭ hơrĕ, ta hmâo tơlơi thâo, thâo yua pơtô tơlơi hơdip. Ră anai Ơi Adai brơi kơ thâo alum arăng, tơ yŏng kơ tơdu, ană pô anai pô adih. Kir, kir mă, yŏng kir ôh ñe. Ơi Adai brơi kơ ta thâo yơh. Anŭn yơh mơ̆ng găl. Hơget Ơi Adai brơi. Năm čô tơlơi anŭn. Ngă Ơi Adai kơ năm tơlơi. Anŭn yơh bơni kơ Ơi Adai anŭn tơlơi Pôl ñu pơhiăp tui anai. Hơget ñu kiăng kơ mă. Kiăng mă ôh anai. Kiăng kơ ta tŭ hơdip mơ̆ng găl. Hơget Ơi Adai hmâo brơi laih kơ ta. Ơi Adai pơtlaih ta laih. Kiăng mă lăp kơ ta pŭ djai laih. Samơ̆ Ơi Adai ƀu lui ta tŭ čang. Ơi Adai iâu ta, iâu lu čô ƀing ta kơ ta. Tam pô ñu. Anŭn mă tơlơi pô anai hơget Ơi Adai ñu. Brơi kơ ta hmâo pran jua, thâo luă gŭ pô. Laih pơyơr asar hơdip anai, drah hơdip anai. Kơ Ơi Adai hăng pran jua. Ih, ñu Ơi Adai. Hơget Ơi Adai hmâo brơi laih kơ ta tŭ hơdip pơ lŏn tơnah anai. Tơdah ta mă bruă, tơdah Ơi Adai brơi thâo hơdai, brơi kơ ta thâo luă gŭ, laih thâo pơyơr, thâo mă bruă. Anŭn Ơi Adai. Anŭn yơh kâo bơni kơ Ơi Adai tơlơi djru kâo, djru rĭm čô ƀing ta. Kiăng mă pô tơlơi ôn. Yua laih Ơi Adai brơi ta djă čô anai, kâo mơ̆n yua yơh. Kâo rĭm čô. Ƀơi anăp Ơi Adai ta či hmâo tơlơi bơni yơh mă. Anai mơ̆ng găl anai lăp anai ta laĭ kiăng. Ƀuh yôm ta tơlơi ƀuh. Tơlơi klin kheng anai ta laĭ kiăng kơ jăk hrơi. Ơi Adai kiăng dŏ čih ƀuh ta. Tih čar thế giới anai arăng rung động. Ră anai ta ƀuh tơlơi klin kheng anai. Thế giới anai rung động. Arăng huĭ, arăng yưt kơ mă. Dah ta laĭ kiăng yang sat ñu pơsŭk ta. Ñu pơpư̆ tơlơi čăk. Ñu dŏng mă bruă tơlơi. Samơ̆ ta mơak ta hmâo Ơi Adai. Tơdah ta ƀu hmâo Ơi Adai. Anai kâo bơni kơ Ơi Adai kơ ñu anŭn kơ mông anai kâo.